Les 16 et 30 avril prochains, vous allez voter pour les nouveaux représentants de l'Assemblée. Quels partis seront gagnants ? Qui sera le prochain président du pays ? Leur vision, leur programme pour la Polynésie. On en parle en direct et sans concession avec chacun des groupes en lice et les représentants de chaque section. ʻO vai te mau pupu pūai e matara mai i te 16 e 30 nō ʻēperēra i muri nei? Tē ʻiriti nei ʻo Pōrīnetia Tahi i tōna mau ʻūputa i te mau tiʻa e horo i roto i terā e terā taʻamotu, haere mai rātou e hōroʻa i tā rātou hiʻoraʻa e te mau ʻōpuaraʻa nō tō rātou fenua, haʻamata i teie nei monirē nā te Tuhaʻa Pae, e mahana toru nā te Tuamotu. Territoriales 2023, les débats sont ouverts. Lundi et mercredi à 19h40 sur La Première.